Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chase ase, etia round up news janai dibo. Manipur Assembly te 60 seats karne vote tu two phases te dibole ase. 27 February aru 3rd March te koi kena Election Commission of India pra aji Saturday din te janai dishi. Eneka hoi kena poll panel pra koishi March 10th pra vote count kuribole shuru kuribo. Manipur state logote Goa, Punjab, Uttar Pradesh aru Uttarakhand te bi assembly polls thakibole ase. Etu polls khan karne date tu aji Election Commission of India pra janai dishi. ECI laga hisab te Manipur laga choita district pra February 27 te vote dibo aru alag 10ta district pra March 3rd te hobo. Of Manipur. Manipur will be done in two phases. So on fifth phase, we will be having Uttar Pradesh fifth phase and Manipur first phase. Here the issue of notification is 1st February. Last date of notification, last nomination, 8th February. Scrutiny of nominations, 9th February. Last date of withdrawal of candidature, 11th February. And date of poll will be 27th February 2022. Uttar Pradesh sixth phase and Manipur second phase. Here the issue of notification will be 4th February 2022. Last date of nominations, 11th February 2022. Scrutiny of nominations, 14th February 2022. Last date of withdrawal of candidature, 16th February, and date of poll, 3rd March, that is Thursday. That way, Manipur also completed the sixth phase. Uttar Pradesh, seventh phase. Issue of notifications, 10th February. Last date of nominations, 17th February. Scrutiny of nominations, 18th February. Last date of withdrawal of candidature is 21st February, and date of poll is 7th March. So on 7th March, all polling will be over, and the date of counting is 10th March 2022. Manipur state logote Goa, Punjab, Uttar Pradesh aru Uttarakhand te bi assembly polls thakibole ase. Etu polls khan karne date tu aji Election Commission of India pra janai dishi. Panchta poll bound states karne election tu satta phases te hobo. Kintu January 14 pra March 7 tak thakibo aru March 10 te vote counting tu hobo. Manipur Assembly election te 60 seats karne voting tu duita phase te thakibo. February 27 aru 3rd March te election date olai dia janai dia piche te Model Code of Conduct tu immediately effect te aishe koi kena Chief Election Officer Rajesh Agarwal pra koishi. With the announcement of these schedule by the Election Commission of India, the Model Code of Conduct comes into effect immediately and will be applicable across the state. And this Model Code of Conduct will remain applicable till the completion of poll process, that is on 12th March 2022. All intending candidates, political parties, the state government, the union government, organizations, and all other stakeholders are therefore directed to comply strictly with the Model Code of Conduct with immediate effect till the election process is completed. The government machinery has been briefed and guided that there are certain functions they need to do within 24 hours of announcement of polls. Aji Saturday din te Election Commission of India pra panchta poll bound state khan laga polling dates tu janai dia piche te Manipur BJP Election Committee member Robin Blakey pra koishe tai laga party tu aha election karne full ready ase aru tai laga party tu sob 60 seats te contest kuribo aru 40 plus seats te jitibo koi kena koishe. Democratic country that Election Commission of India has declared Manipur General Assembly election as two phase. At first phase, 27 of February and 3rd March. We are very warmly welcome. And we, the BJP of Manipur Pradesh, we are prepared for full swing in election. We hope we will bring a second BJP government in Manipur. Shamator District demand kura nimte democratic agitation ja tu Saturday te kunba time karne suspend kuri dia janaishe Yimkhiung Tribal Council pra. YTC pra tai khan laga ekta official statement te janaishe ki office pra Shamator District mangya karne first phase agitation jai thaka tu aru notice na dia tak rukhai kena ase. Utu homoi Lekhimro hydroelectric power plant wapas kam kuri dibole ase aru visitors aru researchers khan ke Mount Saramati, Fakim Wildlife Sanctuary aru Stone Caves khan te jabole khulai di ase. Council pra koise sorkar pra yakin dilai kena rakhia joldi pura nakurile utu democratic agitation aru bi jabo insaf napa tak. Nagaland Legislative Assembly laga member Ajito Zhimomi pra Dimapur aru Chümoukedima district laga demarcation mamla opor koise ki manu khan sorkar laga faisla respect kuribole lage aru sorkar ke manu khan nimte ki thik ase kuribole dibole lage. Ajito Zhimomi pra utu kotha tu Akohoto Tokukujo Kiphimi Akhokolo laga 40th annual conference te address dia homoi koise. Tai aro koise manu khan sorkar ke support dia piche te bi development aro age jabole paribo. Ajito pra students khan ke life te success pabole karne tai khan laga pursuit te dedicated hobi koise. Aro tai khan laga parents khan struggle kuri kena tai khan ke pura likhai dia bi yad dilaise. Nagaland NGOs Forum aji Dimapur te seminar cum general meeting thakishe, Upholds the Rights laga theme loi kena. Aji fourth general conference te Reverend Dr. PBM Baisao Aomoit aro Temsu Wangshi Jamir, Assistant Manager, Nagaland State Disaster Management Authority pra guest speaker kurina Armed Forces Special Powers Act aro Sustainable Development Goals opor kotha kurishe. Utu opor Nagaland NGOs Forum laga nutun office bearers bi induct kurishe, Advocate Povotso Lohe pra President aro General Secretary do Ngungsang Meren ke chuni kena. Outgoing President Dr. Hoshito Y Chishi pra koishe, NNF laga vision tu holistic approach, community building, cultivate aru promote kuribo nimte ase koishe. Forum's vision is to cultivate and promote holistic approach of community building. Number two, to accept the similarities and respect the differences for common interest. Number three, to coordinate and network with different entity under one universal umbrella of community living. Number four, to identify the need of the society and advocate them, namely individual, family, and community. Last and very important vision is to promote and empower Nagaland NGO Forum through different schemes, projects, programs, and activities. We have selected president, our new candidate to be the president is Advocate Povozo Lohe. The main focus of SDG is to eradicate poverty and leave no person should be left alone. That is the main focus. So you might think disaster management, how does it help in SDG or how does an NGO, you know, connect? These are the platforms, these are the scenarios where we connect together. NGOs are the grassroots level and the backbone, you know, to perform in a good way to uplift SDG. The NGO Forum and the NGOs are the main pillars to promote and uplift SDG level. Through your help and with the help of government working together under one umbrella called the Interagency Group, we can work out together. 6th of February 2019, the IAG, under the directives of Ministry of Home Affairs, the Home Department and the SDMA got the directives that the interagency group should be formed. So we got the leads from our IAG coordinator, Mr. Chinidam. We got 199 NGO lists with their pro forma, details and everything. From 199 NGOs, it was very hard for us because we had to give a very specific work line and detail of what the NGOs were working also. From that, We sent 85 names and details of NGOs to the ministry, that these are the NGOs which we found they are very helpful. And in that way, we are also trying to, you know, coordinate with them. So, how did we scrutinize? That is another question that you might be feeling. So, we filtered the list in coordination with the IAG UNI on sectoral expertise, resource availability, and valid or invalid NGOs. You know, registrations are done, but it's just a registration, but there is a name, but there is no work. So on that ground, we had a very tough time filtering 199 NGOs received from IAG, our coordinator, Sir Chinidang, and we filtered to 85. Which NGO has not registered yet? The front desk line is Bethesda, so you can always. And registration of IAG member. Civil Secretariat, Home Department, NSDMA will always be the main office for IAG. Dimapur Forest Colony, Nikos Hospital entrance laga thik opposite te government building ekta 2014 laga sal te banai dishe, hoilebi itya tak bi etu building te kun bi chula nohoi. Utu laga mamla te Hornbill TV pra Forest Department laga official ekjon aro contractor Vilele Khamo kun utu laga contract take up kurishe, tai ke bi kotha kurishe aro hudishe, iman sal building bhal ekta banai dia laga bawajud bi kile chula nohoi. Aibi details moi khan laga reporter Krike Senyoki hologote janibo. Na cholai ne, bishi din na cholai ne thaka toh mohan etu janibo mon hoina Forest Department te jaise. To Forest Department te ja toh official ekjon ra mohan ke information dia la hisab te hoile toh etu building tu Forest Department ra etu mati own kuri kuishe. Hoile etu building bana tu Urban Development ra fund ahi ne bana la ase kuishe. To etu building iman dangor aru bhal banai dia hoile bi, banai dia piche te bi government to etu building to kile cholawole nadie. Mohan etu hudia homoi tai ra koa la hisab te hoile tai jania tak to etu building etu bana to contractor ekjon ra banaishe, aru etu contractor ra bana nishina government ra tai ke poisa to itya bi terawole na pari ne ase kuishe. Etu nimite tai government etu building karne poisa tai ke government ra etu building bana to poisa tai ke sob na tera tak tai etu building to inai rakhiwo koine ina building to na chulai ne ina rakhi ase kuishe. Hoile bi tai ra koa la hisab te, official ra koa la hisab te hoile to ekta brighter note te lowo pare la hisab, brighter note te lowo pare niki ina bhabi ase. Kile koile tai ra koa la hisab te hoile to olop din age te he mohan la Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio ahine etu building visit kurishe kuishe, etu building sawole ahishe kuishe. Etu ra tai ra koa la hisab te hoile to bishi diri na hoine etu building bi chula shuru howa la ina bi Hornbill TV ke information dishe. Moi reporter ke Christian Yuke ho with camera person Johnson for Hornbill TV. Utu piche te moi khan contractor Vilele Khamo ke kotha kurishe. Tai pra confirm kurishe ki building bana laga contract tu tai luishe, hoile bi government pra tai ke puisa tu itya tak bi full amount na tirai kena thakia nimte tai building tu eneka rakhi ase kuishe. Tai pra government ke approach kurishe, hoile bi tai pra koa tu tai khan utu mamla te committee ekta form kuri kena ase, eneka hi kuishe. Utu ekla hi nohoi, hoile bi contractor building tu chulai thakibole bi mangishe, hoile bi government laga side pra eku response pa nai koina janai dishe. North East Festival kuntu 3 din karne thakibole ase, joa kali Friday din pra Guwahati te mani ase, aru utu festival te participants khan alag alag North East states pra ahi kena participate kuri ase. Utu nishina Nagaland pra bi cultural group khan jai kena ase. Tate ki jai ase aru Nagaland laga cultural groups participants khan logote Hornbill TV pra kotha kurishe. Utu details janibole karne aibi ami khan ground zero report sabo. Ami khan laga reporter Deep Saikia logote. যোৱাকালিৰ পৰা 7, 8, 9 কোনটো north east festival গুৱাহাটীতে হৈছে, যাই আছে। আৰু পহিলা নিচিনা নৰ্থ ইষ্ট ফেষ্টিভেলটো দিল্লীতে হৈ থাকিছিলে, হ'লে B due to Covid North East Festival এইটো বাৰ আহি কিনে গুৱাহাটীৰ ৰেডিচন ব্লুতে আছে। আৰু মই লগা পিছতে হৰ্ণবিল টিভিতে এতিয়া ভিজুৱেলছ দেখাটো মখান নাগা traditional dress lagai kine gents aro ladies khan kunuba ahi kine yate participate kuribole ase. Aro Hornbill Festival tu Kohima te kuntu Khijama bosti te hoi, same itu North East Festival bi ase. Aro yate North East Festival kali organizer pra koa tu not only festival, it's a celebration of joy, exchange, culture and tradition. Moi details tai khan ke hudi sabo, tai khan bi North East Festival Guwahati te attend kuribole ahi kine ase. First of all, Happy New Year. Moikhan Hornbill Festival Nagaland te pati thaka nisina North East Festival te tu Guwahati te ase. Aji apuni khan participate kuribole ahise. Keneka feel kuri ase aru North East Festival koa tu apuni khan laga point of view para ki ase? Mohan Nagaland para ahishe aro yate ahina North East Festival te aha toh bishi khushi pa ase aro mohan etia toh performance kura nai, performance kuribole ase. We are North Eastern people laga ki ase culture, ki tradition ase, ki food ase, etu khan ami khan jab dekhabole ekta platform pai. To North East Festival hobi Hornbill Festival tu eneka hoi thakibo lage na? Mohan sob bi mili kena mohan bi Indian manu ase, etu karne mohan yate ena North East la jama kurina ena festival aro any folk song, folk dance kura khan toh mohan manu para bi mohan ke chini pa ase, etu bishi khushi pa ase. Besibhag yate participate ahi kena ase, moi aru hudi sabo, how do you feel after reach? Yate keneka lagise moikhan Hornbill Festival nisina North East Festival aru apuni khan participate? Bishi khushi paise aro ini tate laga aro yate laga khan ini alag alag nishina hoa para kina ase etu khan sai na biraishe aro bishi bhal lagise ete aha tu na. Sob manu bishi khushi para enjoy kuri ase moikhan. Aro ena kurina moikhan tate bi ena nishina he kure, moikhan bi sob ene etu para aro yate bi ena he kure na, etu para sob sai na khushi paise. Moikhan Kohima te bi eneka pate, aji North East Festival tu Guwahati te ahi kene ponchise, nijor tribes laga tradition dekhabole pai apuni khan kena? Oi, bishi khushi paise. You are looking like completely handsome Naga guy. Etia keneka feel ase? Hornbill Festival nisina North East Festival Guwahati te jai ase, aji second day ase, ki feel ase kobo lage? It's very good. Bhal ase. Eneka nijor tradition, nijor culture, all India level te, all world level te dekhabole pato apuni khan khushi pai. Aru new generation khan ke eneka festival khan koribole encourage koribo na keneka point of view? Opportunity paile to etu to khan create kuribo lage na. Moikhan bi aji moikhan la first experience ase. To moikhan bi tata nervous ase olop to. Moi olop North East Festival te kuntu group etia ahi kena ase, yate takhan participate koribole ase. Aru sob manu pora koa nisina North East tu ki ase, North East te ki pai, North East laga culture tu ki ase, etu worldwide level te establish koribole eneka platform ekta North East Festival hobi Hornbill Festival nisina platform tu bhal ekta initiative ase. Hoile bi in reality, how riches we are, how culture are riches in North East, etu ase tradition, forefather laga din pora eneka nijor tribes laga tradition dresses, costume khan lagai kena aji Nagaland ke represent koribole ase North East Festival te. Aru Hornbill TV te we have already telecast ki ki features yate hoi ase, live telecast hoi ase. Aru North East Festival te aji Nagaland pora eneka team ahi kene ponchise, eneka besibhag team yate hobole ase. Aru moikhan A to Z Hornbill TV te telecast kuri ase, aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV with video journalist Dipu Bora logote me reporter Deep Saikia from Nagaland. Aru etia moi khan Nagaland laga cultural groups khan evening show te perform kura to sabo. Aji 8 January te Manipur Chief Minister pra Loktak Livelihood Mission under the video conference pra 18 cage culture units aru 11 pen culture units inaugurate kuri dishe. Function te CM pra chief guest kuri di kina kotha kuria homoi koishe Loktak Livelihood Mission to 2018 te launch kurishe. Tate Loktak Lake laga periphery te thaka manu khan laga life to improvement anibole karne sorkar pra initiative to luishe. Lake laga osor te mati thakia tu utilize kuri kina farmer laga income tu uthai dibole aim kuria aru state laga youth aru fish farmers khan ke employment opportunities tu provide kuribole aim kuria koi kina koishe. 15 crore ꯒꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒ, ꯑꯗꯩꯗꯤ honourable minister ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯔꯥꯖꯦꯟ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯤꯁꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ, ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ, ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯤꯡ꯫ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ election code of conduct ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯦꯖ ꯄꯨꯟꯅ 18, ꯄꯦꯟ ꯀꯜꯆꯔ 11, ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ, ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯍꯧ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯤ ꯍꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯐꯤꯁꯔꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯏ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯉꯥꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Utu laga program te Minister for Fisheries S Rajen Singh, Deputy Speaker K Robindro Singh, Rajya Sabha MP Maharaja Leishemba Sanajaoba, Fisheries Commissioner M Harikrishna, Fisheries Director H Balkrishna Singh aru alag ministers khan pra attend kurishi. Utu program nahua age te CM pra Kaziphung Bosti te AstroTurf aru Ukhrul Headquarter Ground te VIP seating gallery tu inaugurate kurishe video conference pra. Eneka hoi kina Mayangkhang Kangpokpi District te bi video conference pra Thangal General aru Chirai Thangal laga statue tu unveiled kuri dishe. Kohima laga Viswema Bosti te Tragopan Club pra the 7th Open Cheda Championship aru first Toro Khera tu organize kurishe aji Saturday din te. Cheda aru Toro Khera tu Southern Angami community laga manu khan majo te indigenous games ase. Cheda Championship tu mota khan majo te khile to Tosoville Nekha pra first position tu loishe aru Toro Khera competition tu maiki khan majo te khilia tu Z Khel pra winner loishe. Individual aru team winner khan sob ke cash prize award dishe. Toro Khera games karne 40 aru Cheda karne 72 participant thakishe koina jani paishe. Program te Toshe Kraro Southern Angami Cultural Society laga president pra special guest kuri di kina competition te attend kurishe. Eneka hoi kina tai pra kotha kuria homoi indigenous games to preserve aru alag jaga khan te promote kuribole laga importance te stress kuri kina koishe. Wakha Chukitong Range Sports Association laga 73rd edition te aji 8 January te khotom kurishe Chukitong Public Ground pra. Aru utu laga closing ceremony te Nagaland Deputy Chief Electoral Officer R Matang Ngoli pra attend kurishe. Ngoli pra ceremony te kotha kuria homoi professional sportsmanship tu dikhai dia nimte khushi janai dishe. Kintu manu kun bi jokhom aru gondogol na hoi kina khotom kuribole parishe. Chukitong Range laga manu khan ke encourage kurishe eneka hi mili kina sports aru alag activities khan tu bhal pra loi kina jabole aru ajikali laga bacha khan ke age ahi kina district aru national level te range pra represent kuribo paribo karne kuribole koishe. Lam ete physical fitness cha lam thalan lika kama ji zukuna. Thuri kuda van sana. Zola yula ndang shona. Zo yuda ke. Ndio zo la to na. Physical fitness chi elam thalan lia thuri jang zukuna. Ete physical fitness chi mun sana ti. You can sustain. Kona wo che da. Sportsmanship e kam zukuna. Thuri mom. Yekra chi, yekra chi e li thuri mom e kam zukuna. E de na. E la no na thuri shiko. E to mela fairness. We need fairness. in game, sports. Sports tanzolo etana etamelan elanona nzalona furuwe etelan lia. We are trying. Amakhan branch bi etu try kuri ase. Etia tu hoile 75th Platinum Jubilee lobole ase, 2 years baki he ase. Karone etu sports day ekdam promote kuribole amakhan try kuri ase. Etu karone etu part to indigenous games like catapult shooting, tug of war, spear throw, eneka etu khan bi mili kena kuri ase. Etia laga round up news karne imane hobo, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.